Salut à tous et bienvenue pour ces nouveaux résultats de sondage que pas grand monde n'attendait. Bon, je m'y attendais un petit peu et ouais, contrairement à la fois on a essayé de faire les courts-métrages Pixar qui représentaient pour moi quelque chose d'important. Là, je saisis vraiment pourquoi les gens n'ont pas été pris dedans, parce que c'est pas les chansons qui parlent le plus, les chansons de fin, mais elles représentent quelque chose, elles ont été composées spécialement pour le film. Elles sont à prendre en compte globalement dans les chansons écrites chez Disney. C'était un moyen d'englober quelques chansons qui n'avaient pas encore été prises, même si bon, il y en aura malheureusement au bout du compte quelques-unes qui n'auront pas été comprises dans notre liste globale. Parce que voilà, c'est bien beau de faire différentes classes, mais il y aura toujours quelques cas particuliers qui ne rentreront pas dans les cases. Hein. C'est un petit peu le souci avec ce système-là. 129 votants, donc à peu près autant que la fois où on a fait les courts-métrages Pixar. Donc ouais, vous avez été super emballés par ça, sans grande surprise. Et malgré tout, il y en a quelques-uns qui ont été pris dedans. On va voir les résultats. Hugo n'a pas participer parce que ça lui parlait pas tant que ça, mais il a quand même laissé quelques petits commentaires, quelques petites remarques sur certaines de ses chansons qui valent un petit peu le coup, dont je vous ferai part au fur et à mesure, mais voilà quoi, il participera pas, désolé, hein, il y aura que moi, une fois de plus, vous n'aurez qu'à me supporter que moi. Et avant de commencer, j'aurai une petite remarque à faire sur deux oublis que j'ai malencontreusement fait concernant donc Un jour, pas la chanson Rien qu'un jour du Bossu de Notre-Dame, mais il y a une chanson en plus qui s'appelle Un jour qui est différente. Un jour, nous serons plus sages. Je me souvenais pas du tout de celui-là. Et l'autre c'est We Belong Together de Toy Story 3. Chanson spéciale composée par Randy Newman, un peu pour conclure la saga. Alors, sans vouloir être vexant, je trouve que ça conclut pas totalement l'idée de ce que voulait faire Toy Story 3 en écoutant cette chanson. Mais voilà quoi. Et ces deux chansons-là, je les ai oubliées. Et pour ma défense, je vous cache pas que elles sont facilement éclipsées par l'autre à côté, c'est-à-dire des chansons qui sont des reprises. Dans Le Bossu de Notre-Dame, je me souviens davantage de la reprise de la chanson d'Esmeralda par Moran, qui se fait d'ailleurs avant la chanson Un jour. Donc voilà, je me souviens surtout de ça. Et We Belong Together, bah oui, c'est éclipsé pour moi en tout cas, en termes de mémorabilité, si je puis dire, par la reprise de Je suis ton ami, version espagnole. Donc plus latino-olé, si je peux dire. C'est très sympa ça aussi. Voilà, donc je m'en souvenais plus du tout à cause de ça. Et oui, après me les être réécoutés, je comprends. Je comprends que des gens puissent les adorer, mais moi non. Alors, ça s'écoute sans plus, c'est pas non plus des chansons qui me parlent grandement. Donc, ouais, cela dit, Un jour, contrairement à We Belong Together, je trouve quand même que Un jour du Bossu de Notre-Dame a des paroles qui collent bien à ce que veut faire passer le film. Donc oui, en termes d'écriture de texte, c'est quand même bien fichu. Mais voilà, hein, c'est un oubli, j'en suis désolé, je pense pas, ça me surprendrait beaucoup qu'une de ces chansons finisse et aurait fini dans le top 5, vu qu'on va garder les 5 premiers. Mais voilà, je m'excuse pour ça, et pour me faire pardonner, je vais vous mettre les liens dans la description de chansons si vous voulez les écouter. En tous les cas, j'espère que cette intro a rendu clair le fait qu'il n'y a pas de reprise de chansons déjà faites dans le film qui sont comptées dans cette liste. Donc oui, il y a énormément de reprises de fin de film qui sont montrées, et au bout du compte, je les compte pas, parce que là, c'est juste une nouvelle façon de chanter une chanson qu'on connaît déjà. Et étant donné que le spectateur a déjà cette petite attache particulière avec la chanson de base, eh ben elle sera fortement avantagée face aux autres qui sont plus originales, qui se contentent pas de reprendre la chanson qui a bien marché et qu'on reprend à la fin. Voilà pourquoi j'estime que c'était de la triche de les compter en plus, quoi. Puis je veux pas avoir des doublons quoi à la fin de la liste lorsqu'on fera le classement global. En tous les cas, c'est parti pour cette liste, et je vais avoir, pour commencer, pas mal de déceptions, puisque dans les bons derniers, on retrouve I Still Believe de Cendrillon 3, la moins bien votée, alors que c'est une de mes préférées. Ça correspond totalement
à l'état d'esprit de Cendrillon qui, en dépit de ce qui lui arrive, se dit ouais, je crois encore au destin et je veux le forcer un petit peu. Hein, je veux dire, je veux partir vers mon destin en dépit du fait qu'il y a des obstacles devant moi. Bon, alors, je crois pas trop au destin moi-même, mais sa façon de considérer les choses, ça se ressent bien chez le personnage dans le film. Et ouais, quoi, l'air est super sympa. Il y a vraiment un tempo fort, c'est super prenant, mémorable. C'est très étonnant. Très étonnant de voir que c'est le dernier, celui-là. Je croyais que les gens étaient plutôt de mon avis par rapport à Cendrillon 3, comme quoi c'était genre le Disney Toon le plus mémorable. Voire le deuxième, hein, pour ceux qui adorent le Roi Lion par rapport à ça, mais je suis surpris que tout le monde s'en fiche. Voilà, parce que on va voir tout de suite de façon claire que apparemment les gens ont un peu de mal avec les chansons qui sont en anglais et qui sont pas en français. J'imagine que ça vient du fait qu'ils comprennent pas les paroles et donc ils arrivent pas à être autant happés dedans. On va dire que c'est ça, mais même par rapport à ça, il y a des tas d'autres chansons qui sont en anglais non traduites chez nous et qui ont beaucoup plus de votes que ça, quoi. T'es mieux placé que ça. C'est pour ça que je suis vraiment surpris de ce choix-là, de cette position-là pour I Still Believe. C'est assez dingue quand même, quoi. Même en termes de popularité, je comprends pas pourquoi c'est celle chanson qui doit être dernière. Bon, après en avant-dernier, ça me surprend pas, même si ça me désole un petit peu. The Future Has Arrived de Bienvenue chez Robinson. Pour moi, c'est une chanson nickel, à un côté un peu techno qui le fait bien. Et qui appuie très bien le côté que le futur arrive, le futur est là, et dans un sens il faut s'y préparer, il faut penser plus à son avenir qu'à son passé, ce qui colle bien au message du film. L'air est très bien, le texte colle bien avec le message du film. Je pense que les gens en ont complètement rien à cirer de Bienvenue chez les Robinson. Hein. Mais ouais, depuis le début, on sent que ça passe totalement par-dessus la tête. Enfin, ça passe totalement au-dessus des radars, ce film. Genre, ah, ça existait, je m'en fous. C'est presque ça. Depuis le début que j'ai lancé ce sondage, les gens s'en battent les couilles de Bienvenue chez les Robinson. Ça se sent clairement. Hein, oui, donc Hugo a dit lui-même que cette chanson était bien faite et qu'elle souffre du déficit de popularité du film, selon lui. Mais il a totalement raison, hein, t'as totalement raison, Hugo. Hein. C'est ça le problème. Apparemment, les gens s'en foutent royalement de ce film et donc tout ce qui a trait à ce film, ils s'en foutent aussi, quoi. Ensuite, nous avons The Time of Your Life de Mille et Une Pattes, assez mémorable quand même si elle n'est pas géniale. Hein, d'ailleurs, oui, moi j'ai pas super bien placé moi-même, donc je vais pas non plus me plaindre à ce niveau-là, mais ouais, quoi, c'est quand même assez mémorable. C'est Randy Newman qui, la plupart du temps, se contente de résumer ce qui se passe. Je sais pas, il y a un insecte et puis il fait ses trucs. Ah, c'est exactement ce que je vois dans le film. Merci, Randy, c'est très sympa. Bon voilà, c'est super générique après, une fois de plus, cette chanson, mais il y a quand même cet air un peu reconnaissable. C'est pour ça que je suis un peu surpris que ce soit aussi mal placé, ça aussi. Mais bon, ouais, je vais pas trop me plaindre pour celle-là. Après, nous avons When Can I See You Again des mondes de Ralph, là aussi. Puis là, je suis, qu'est-ce qui se passe? Non mais honnêtement, I Still Believe The Future Has Arrived et When Can I See You Again, c'est genre parmi mes préférés dans... Ils sont presque toutes dans mon top 5 et ouais, c'est dans votre top 5 de fin. Ok, apparemment les gens s'en foutent royalement et ça me sidère. I Still Believe de Cendrillon 3, c'est quand même bien connu, et surtout When Can I See You Again, ça c'est quand même un putain de carton ce tube, les gens s'en souviennent à fond, etc. Et dans les 4 derniers, même pas dans le top 20. Je suis sidéré, je saisis pas. Alors, j'aurais quand même 2-3 petits trucs à dire sur cette chanson, hein, parce que voilà, l'air est super, le chanteur fait bien passer le truc, mais ouais, ça fait plus chanson pop qu'on veut faire passer à la radio que chanson liée particulièrement au film. Et c'est un petit peu un problème. Mais bon, ça va pas empêcher une autre chanson exactement dans le même style que ça d'être super bien placée plus tard. Donc, je suis sur le cul, je pige pas. Je pige vraiment pas la logique. Honnêtement, je vais avoir pas mal de questions, mais sincèrement, il y a des fois où je me demande souvent quelle était la logique des gens qui ont voté. Et là, j'aimerais vraiment, ceux qui ont voté, que vous me répondiez, quelle a été votre logique pour lister ça? Vous connaissiez vraiment pas ces chansons particulièrement? Si vous connaissiez pas ces chansons-là particulièrement, comment ça se fait que vous connaissiez celles qui sont mieux placées, qui ont quand même des notes
notablement supérieur, hein, qui repose sur le même principe. J'avoue que je saisis pas. Je vous cache pas que je saisis pas. Bon, après nous avons You Know I Will de Rox et Rookie 2. Ouais, comme Hugo le dit, c'est une soupe pop pour lui. Ça vaut pas grand chose, et pareil, ça vaut pas grand chose pour moi. Mais bon, c'est pas désagréable à écouter non plus, et ça colle avec le style country que le film essayait de se donner depuis le début, quoi. Donc, ok, hein, il a ça pour lui. Mais bon, je comprends qu'il se tourne derrière celui-là. Bon, quoi, il est devant certains autres trucs qui mériteraient pas d'être derrière ça. Bref, ensuite, nous faisons un bond assez conséquent de presque 200 points pour les suivants, avec, pour commencer, I'm Gonna Love You du Bossu Notre-Dame 2. Alors oui, Hugo a fait une petite remarque là-dessus, comme quoi il n'arrivait pas à transposer cette chanson dans l'univers du bossu de Notre-Dame. Voilà, donc il avait du mal à être pris dedans. Je suis assez d'accord, mais bon, faut dire ce qui est tout, le bossu de Notre-Dame 2. C'est difficile à voir suite au bossu de Notre-Dame. Ce qui fait que je comprends aisément les gens qui détestent particulièrement ce film, parce que le bossu de Notre-Dame est beaucoup plus mature, beaucoup plus sombre que ça, alors que là c'est une version très au rabais, ne serait-ce que dans le ton aussi, quoi. Le ton essaye de reprendre très moyennement le ton qu'il y avait dans le premier film, sans être en discontinuité réelle avec le premier film. C'est comme les 101 Dalmatiens 2, si j'ose dire. Donc, ouais, c'est un problème. Je comprends que ce soit un problème avec ça. La chanson en elle-même, c'est une chanson d'amour un peu classique, interprétée par Jennifer Love Hewitt, c'est-à-dire la personne, l'actrice qui double Madeleine en VO. Elle s'écoute, elle est plutôt mignonne. Après, est-ce qu'elle est particulièrement mémorable ou remarquable? Non, hein, je vous cache pas qu'elle m'a pas énormément marqué. Mais bon, pour une fois, j'ai pas oublié une chanson des Bossus de Notre-Dame. Ah oui, parce que oui, j'en ai oublié quand j'ai fait les chansons d'amour là-dedans. Qui aurait pu gagner d'ailleurs. Enfin bon, on va pas remettre en avant les mauvais souvenirs. Ensuite, comme Somebody Tell Me Who I Am de Dinosaur. Alors bon, Hugo a parfaitement résumé mon avis. Il a dit: je trouve ça tellement bizarre de mettre une chanson à la fin de ce film. Une simple musique d'ambiance aurait suffi. Et ouais, c'est d'accord. Dinosaur, c'est un film particulier dans le sens où ça veut créer une ambiance un peu plus réaliste. Donc c'est pas une comédie musicale spécifique ou quoi que ce soit. Il n'y a pas de chanson pour venir nous distraire de temps en temps. Ce qui fait que c'est un petit peu bizarre d'avoir quelque chose comme ça à la fin. Une chanson composée spécifiquement pour ce film après. Ou alors peut-être qu'à la base ils pensaient peut-être arriver à faire une comédie musicale, mais ils se sont vite révisés, mais cette chanson avait déjà été composée, c'est pas impossible. En tout cas, ouais, elle s'écoute, une chanson douce qui s'écoute comme ça vaut pas non plus énormément, et ouais, je l'ai placé dans ces eaux-là moi-même. Peut-être même un petit peu plus bas, un chouïa plus bas. Mais bon, la plupart de ces chansons, à part une ou deux, elles s'écoutent au moins, quoi. Il n'y en a aucune que je trouve affreuse. Ensuite, nous avons Between Two Worlds de Pocahontas 2. Eh ben, dis donc, vu la popularité de ce film, je suis étonné que la chanson d'amour, qui représente donc le lien entre Pocahontas et John Rolfe, soit si bien, soit notée au-dessus d'autant de films, personnellement. Mais bon, après, ça s'écoute, c'est pas mal. En soi, ça représente tout à fait correctement l'idée entre nos deux personnages, ce que ça veut dire, donc c'est cool en soi, au sein même du film. Après, il y a toujours le problème du fait que ça casse John Smith et Pocahontas, et donc c'est un petit peu énervant. D'ailleurs, ouais, assez d'accord avec Hugo quand il dit que niveau vocal, c'est la meilleure chanson du lot, c'est ce qu'il dit, et je suis assez d'accord, hein. Vocalement, ça le fait bien. Après, c'est pas la meilleure chanson du lot, techniquement pour moi, parce qu'il y a des airs qui sont plus prenants. Hein, ne serait-ce que Bienvenue à Londres, hein, j'avoue que celle-là elle était pas mal. La chanson de Radcliffe, méfiez-vous des apparences, c'était cool aussi. Enfin bon voilà, les chansons de Pocahontas 2 sont pas si mauvaises que ça, vraiment pas. Celle-là, ouais, c'est pas la plus marquante. Et ensuite, nous avons Aloe Common Night. Je crois, j'arrive jamais à le dire bien. C'est ça qui a inspiré donc le générique de la série. Hein, c'est-à-dire que ce film est sorti avant la série. Hein, c'est ça qui a lancé la série. Et ça déchire. Hein. Ça reprend quelques termes hawaïens en donnant une chanson assez rythmée où on parle très majoritairement anglais quand même, faut pas exagérer. C'est juste que c'est le générique qui est en haïtien, je ne sais pas, excusez-moi. Vraiment, je suis désolé, hein, je sais jamais le nom de la langue.
Donc en soi, ouais, super prenante, j'ai mieux placé que ça. Un peu déçu qu'elle soit pas dans le top 10. J'aurais bien aimé qu'elle soit dans le top 10. Ensuite, nous avons Learn Me Right de Rebelle. Très bonne chanson aussi, qui colle très bien au ton du film. Vraiment, c'est les deux autres chansons du film. Il me semble qu'il y en a deux chansons là, qui sont en fond durant le film, qui reprennent très bien le côté très lent d'Écosse, dira-t-on. Et pour moi, c'est celle qui se retient le plus. Vraiment, elle est très belle. L'instrumental est bien recherché, le son des cornemuses s'entend et vraiment, ouais, ça nous fait vraiment nous sentir dans le terroir. Hein. Une fois de plus, si vous avez suivi mon top retour sur le film, on sent vraiment la culture écossaise là-dedans et oui, dans les chansons aussi, ça se ressent. Celle-là, je pense que c'est celle qui le fait le plus transparaître. J'aurais pas été con qu'elle soit mieux placée, celle-là aussi. Ensuite, nous avons My Funny Friend and Me de Cusco. Je peux pas, sérieusement, j'arrive pas une seconde à être pris là-dedans, même si elle s'écoute, hein, ça va. Elle est pas mauvaise, mais j'arrive pas une seconde à être un tant soit peu pris dedans, parce que ça colle pas du tout à l'ambiance du film, quoi. Genre, t'as un truc assez déjanté tout du long et tout d'un coup t'as cette chanson super douce, My Funny Friend and Me, et si je vois... Non, non, ça le fait pas pour moi. Alors, en soi, elle s'écoute, mais même en termes de qualité pure, je la mettrai pas aussi haut. Mais vraiment, en termes d'incrustation dans le film, bof, vraiment bof, quoi. Pas très intelligent. Mais bon, ils ont composé cette chanson, il fallait qu'ils l'utilisent. Voilà. Ça me fait plus rire qu'autre chose au bout du compte, de voir une chanson aussi sérieuse et calme conclure un film de genre. Never Knew I Needed de la princesse et la grenouille. Ça colle bien, je pense, au message qu'ils essayent de faire passer et qui passe mal pour moi une fois de plus. Comme quoi, ouais, je pense avoir besoin de quelque chose, mais au bout du compte, je savais pas que j'avais besoin de ça. À la place, voilà. Sur le principe, c'est pas un mauvais message une fois de plus. Mais bon, dans la pratique, c'est autre chose pour moi. Cette chanson a un ton, un rythme qui va bien. Et une fois de plus, ouais, on sent que la raison pour laquelle beaucoup de ces chansons sont derrière, c'est parce que c'est en anglais. Et donc, on n'arrive pas à être autant pris dedans parce que voilà, on n'arrive pas à saisir les paroles. Ok, je peux comprendre, mais une fois de plus, j'arrive pas à comprendre comment ça se fait que certaines soient au-dessus d'autres qui sont quand même plus prenantes, qui ont plus fait parler d'elles. Hein. Surtout à côté, juste après, nous avons donc Immortals, des nouveaux héros, hein, donc de Big Hero 6 plutôt. Et ouais, je comprends les gens qui adorent hein, cette chanson-là, qui l'ont placée pas loin du top 10, moi-même je l'ai mis à peu près par là. C'est super prenant, l'air est entraînant. Bon, comme d'autres cas, ça colle pas particulièrement au film. Hein. Ce genre de message qu'on envoie comme quoi on peut être immortel si on réussit quelque chose. Ouais, c'était bien. Ça peut être appliqué à énormément de choses ce truc. Mais voilà quoi, il y a Immortals qui a 961 points quoi, qui est pas loin du top 10. Et il y a When Can We Do This Again qui est à la toute fin et qui a à peine 250 points. Je piche pas la logique. Ces deux films ont à peu près autant fait parler d'eux, les chansons sont à peu près aussi célèbres l'une que l'autre. Comment ça se fait que celle-là est 4 fois plus de points que l'autre? Je piche pas. Je vous cache pas que je piche pas. Je suis vraiment impatient de voir certaines réponses en commentaire par rapport à ça, parce que je vous jure, j'ai du mal à saisir un petit peu la logique de certains trucs. Enfin bon, nous entamons le top 10 avec Regarde dans mes yeux de Frères des Ours, la première chanson en français qu'il y a dans cette liste, parce que voilà, la plupart des chansons de fin que j'ai listées sont pas en français, comme vous avez remarqué, et donc, ouais, comme elles sont pas en français, ça attire pas autant les gens, et c'est la moins bien votée de celles en français, je comprends un peu pourquoi. Hein, alors bon,
On voit que Hugo est un petit peu fan de Phil Collins, hein, je vous lis cache son commentaire. Hein. C'est la chanson de Phil Collins la moins mémorable, mais rien que le fait que ce soit Phil Collins, ça mériterait d'être plus haut. Donc voilà, Phil Collins c'est génial. Ok, moi je joue toujours pas sur ce genre de logique. J'aime bien Phil Collins, il a fait de très belles chansons. Après, c'est pas parce que c'est Phil Collins que c'est forcément génial. Voilà. Alors, je sais que je me mets un peu les gens à dos avec Frères des Ours en disant qu'il est pas aussi énorme qu'ils le pensent, mais ouais, c'est un film bien sans être extraordinaire pour moi, et c'est clairement pas ces chansons qui le font aller très haut, quoi. Il y a Dites à mes amis que je m'en vais, dont je me souviens un petit peu, et la chanson d'intro qui était cool, et une fois qu'on a passé ça, les chansons sont pas super mémorables. Vraiment pas, hein, cette espèce de chanson émotion qui s'incruste mal dans le récit, même si je la considère en soi, elle est pas super mémorable, et celle-là, elle est encore pire. Je la trouve, je m'en souviens pas, quoi. J'ai dû écouter chacune de ces chansons 2 fois. C'est-à-dire la première fois pour faire la liste, et la deuxième fois, il y a à peine 1 heure, avant de commencer cet enregistrement, pour essayer de garder ça un petit peu frais dans ma tête, et je m'en souviens déjà presque plus de regarder dans mes yeux. Donc ouais, ouais, un peu trop oubliable pour valoir cette place en ce qui me concerne. Mais bon, elle est en français et c'est Phil Collins, donc je pense que ça a aidé. Cela dit, ouais, c'est la dernière chanson en français, au moins, elle mérite un peu ça par rapport à cette considération. Always Know Where You Are de la planète au trésor, la deuxième chanson en anglais de cette liste. Dire le numéro 1, ça va être... Je vais avoir quelques petites choses à dire là-dessus, la numéro 1, mais... C'est la chanson numéro 2 qui est en anglais, qui n'a pas été traduite en français de cette liste. Et ouais, j'adore cette chanson-là aussi. Ça conclut très bien le ton de ce qu'était la planète au trésor. Ça appuie parfaitement le message qu'on veut faire passer aux personnes qui se sentent un petit peu comme Jane Hawkins, c'est-à-dire toujours savoir où tu te trouves, où tu vas être. Donc c'est très fort. Et l'air, c'est un rock léger qui passe super. Je trouve cette chanson très réussie. Et je sais pas, je regrette peut-être un petit peu que ça n'ait pas été traduit en français. Si on avait eu la même version en français, peut-être que ça aurait été mieux placé. Mais bon, hein, la planète au trésor, on peut attendre des lustres pour avoir quelque chose qui entre dans les dans les prix, quoi. Hein. Parce que oui, on va juste prendre les 5 premiers, hein, que ce soit bien clair. Il n'y a pas suffisamment de chansons de fin pour garder... les 10 premières dans le sondage de fin. Parce que c'est à ce moment-là, déjà que je suis presque certain qu'une partie des 5 premières vont pas être super bien placées dans le bilan final des chansons. Je pense qu'il y en a beaucoup qui risquent même d'être en dernier. Là, j'ose même pas imaginer si on avait gardé les 10 premières, quoi. Hein. Ça aurait été l'hécatombe de ces chansons-là. Donc, ouais, c'est un peu dommage que ça soit pas mieux placé, mais je suis quand même content que ce soit la deuxième chanson en anglais que vous ayez mieux classé, il y a déjà ça. Ensuite, nous avons Atlantide, qui est donc mieux placé que la planète au trésor à ce niveau-là, alors qu'elle ne le mérite pas du tout. Alors, Hugo a parfaitement résumé ce que je pense de cette chanson avec une phrase très rapide. Chanson très basique, elle pourrait correspondre à la moitié des dessins animés Disney. Pareil, c'est juste, il faut pas abandonner ce qu'on veut, il y a quelque chose en toi qui ne renonce pas, pense à tes rêves, tout ça, truc basique, avec une chanteuse pop, avec qui fait quelque chose de pas particulièrement poussé, sur un air doux, pas ultra mémorable. Voilà, enfin la chanson s'écoute en soi, mais il n'y a pas beaucoup de profondeur, il n'y a rien qui est très recherché là-dedans. Je trouve pas que ça vaille grand-chose. Je veux dire, au moins, regarde dans mes yeux, il y a quelque chose qui est un peu lié à l'ambiance, le ton du film. Malgré le fait que je la trouve assez oubliable. Là, je la trouve assez oubliable, mais en plus de ça, ça raconte rien. Ça raconte rien en rapport avec les dessins animés. Et puis c'est même un peu... C'est même un peu en contradiction avec le ton, puisque étant donné que c'est un film qui se veut plus mature que d'habitude, Atlantide, hein, mature entre guillemets, une fois de plus, et ben avoir une chanson pop très générique pour dire « Ah, faut pas abandonner ses rêves avec une voix douce, etc. » ça fait un contraste très bizarre. Pas aussi bizarre que la chanson de fin de Cusco, mais quand même un petit peu bizarre. Hein. Je trouve que ça s'incruste mal dans le dessin animé.
dans le film, c'est pas quelque chose qui m'a grandement botté, et c'est pas juste parce que j'aime pas Atlantide, quoi. Ensuite, nous avons Si je ne t'avais pas, à toi, de Monstres et compagnie. Alors, on va voir un petit peu, surtout avec le numéro suivant, qu'il y a toujours cette petite manie de bouder les films Pixar dans la liste et de surtout mettre en avant les films Disney Animation Studios et même parfois Disney tout. Vous allez voir le numéro 5 qui va vous surprendre. Hein. Il va vous surprendre. Je devrais mettre ça dans ma liste. Ah, attention, le numéro 5 va vous surprendre. Ça va attirer du monde. Ah. C'est toujours trouvé que c'était de la merde cette façon de présenter un titre. Genre, ah, putaclic. Mais ouais, on a, donc si je ne t'avais pas, de Monstres et compagnie, quand même assez iconique. Il y a un délire assez fort là-dedans. Qui est bon en dépit du fait que je reconnais, et c'est pour ça qu'il n'est pas tout à fait dans mon top 5, moi non plus, que ouais, le chant est pas non plus sensationnel. Hein, nos deux personnages ne sont pas... Enfin, en tout cas, nos deux comédiens qui font les voix de ces personnages, donc qui doivent se forcer à faire ces voix de personnages, ne sont pas non plus super doués pour chanter cet air-là, quoi. C'est pas du grand talent d'organe, hein, faut dire ce qui est. Donc il y a ce truc-là à prendre en compte, mais bon, ça appuie quand même très bien la dynamique entre nos personnages. Ça donne un côté assez particulier à cet univers, une fois de plus. C'est une chanson quand même assez reconnaissable, un côté assez iconique. Sérieusement, si on parle de générique de films Disney qui nous ont le plus marqué, la plupart des gens ont tendance à dire que Monstres et compagnie, c'est dans le panier du haut, genre numéro 1 très souvent, parce que il y a cette chanson-là, il y a le bêtisier, il y a le délire de la pièce de théâtre qui monte après. Bon là c'est le DVD, hein, ça vient pas de la version cinéma, mais dans le DVD il y a ça. C'est très cool, mais là, bizarrement, on a tendance à mettre en avant d'autres chansons, et c'est pas aussi bien noté que d'autres. Enfin bon, c'est quand même relativement bien placé, mais par rapport à ce qu'il y a devant, je trouve ça un peu surprenant. Encore pire pour le suivant, Corazon. Genre... J'ai vu énormément de commentaires sous ma vidéo qui ont dit « Waouh, cette chanson est géniale, genre même numéro 1, numéro 2 ou numéro 3. » Eh ben non, au final, c'est même pas numéro 5. Même si ça s'est pas joué à grand chose, on verra ça, mais voilà. Je sais que je me suis plaint de Coco à plusieurs reprises, mais s'il y a bien un truc sur lequel Coco s'en sort bien, c'est sur sa musique, son univers musical, et sa BO, pour moi, ce qui est le plus réussi dans sa BO, c'est Corazon, qui a plusieurs temps, qui fait quelque chose de calme pour partir à quelque chose de plus festif à la fin, pour montrer un crescendo bien amené. Ça part sur une dernière impression musicale très forte. Et... même pas numéro 5, même pas dans le top 5, elle sera même pas gardée celle-là. Étonnant, hein, cette chanson est super et... ouais, elle était dans mon top 5 aussi. Elle est pas dans votre top 5, même si ça ne s'est pas joué à grand chose comme on va le voir, parce que voilà, on entame la top 5 des chansons qui seront retenues pour le bilan final qui arrivera dans peu de temps, avec, pour commencer... On a tous plein les cahiers, des amours, jardins secrets, que l'on garde à double clé enfermés. Des envies d'une autre histoire, trop de désirs en C'est pas des conneries. La chanson de Laurie pour Cendrillon 2 est numéro 5. Elle sera retenue dans la liste du bilan des meilleures chansons à Disney selon vous. Je crois qu'il y a qu'une chanson sur le Roi Lion 2 qui a été prise de Disney Toon jusqu'à présent. Ça fait deux, quoi. Ça en fait deux chansons de Disney Toon qui seront gardées pour le bilan final. Et parmi ces chansons-là, il y a Oser ses rêves de Cendrillon 2. Et qu'on soit d'accord, une fois de plus, je n'ai rien contre Laurie. Je trouve que la chanson est cool. Elle a un air qui se suit et ça va. Vraiment, j'ai aucun problème avec cette chanson, quoi. Elle est dynamique, c'est bon, mais... il y a quand même beaucoup mieux que ça, plus recherché, plus en lien avec les films, un texte mieux écrit. C'est étonnant. C'est étonnant que celle-là soit gardée, quoi. Apparemment, il y a plus de fans de Laurie parmi ceux qui me suivent que ce que je pensais. Hein.
Parce que bon, moi j'aime bien Laurie, une fois de plus, enfin j'aime bien ce qu'elle fait en tant que chanteuse un petit peu, parce que voilà, c'est de la chanson pop, pas prise de tête, qui a un air entraînant, et c'est suffisant. Faut pas chercher très loin par rapport à ça non plus, mais c'est suffisant pour passer un bon petit moment. Mais bon, c'est pas ça qui fait de ces chansons des grands hits incontournables, magnifiques, etc. Et quand je vois d'autres chansons qui méritent largement plus d'être dans le top 5, c'est étonnant. C'est étonnant. Voilà, voilà. Mais bon, Cendrillon 2, oser ses rêves, pour changer tout ça, et là-dedans. Même si ça s'est joué à 3 voix près, puisque c'est 1302 contre 1299 pour Corazon, mais quand même, quoi. Même si ça avait été l'inverse, ça veut dire que bon, vous la situez à peu près au même niveau que Corazon. Globalement, parmi les 129 votants. Étonnant, hein, c'est étonnant, hein, mais bon. Très bien, c'est votre choix au bout du compte. Les bouteilles, fini les ennuis. Je dresse la table. Alors là, en nombre de voix, il y a un saut assez drastique, puisqu'on passe de 1300 à 1650. C'est pas rien, c'est assez dingue quand même. Et ouais, le festin, je comprends que ça parle, et j'ai le sentiment qu'il y a un côté un peu chauvin là-dedans. Genre, ah ouais, c'est une chanson bien française de chez nous. C'est-à-dire que oui, elle est française tout le temps, quoi. La VO, c'est ABF, quoi. Par rapport à cette version-là. Donc, il y a peut-être cette petite fierté nationale qui vient. Cela dit, je comprends très bien pourquoi cette chanson est adorée, pourquoi les gens l'aiment bien, parce que il y a un parallèle, un discours imagé sur l'espoir, vouloir atteindre ses objectifs et bien entendu le langage culinaire. Donc c'est très intelligent, très intelligemment amené et formulé. L'air est assez doux mais arrive à avoir un côté un petit peu mémorable, un tout petit peu entraînant malgré tout. Il y a un équilibre qui est très bien recherché, un petit peu comme quand on équilibre nos ingrédients pour faire un plat, si on veut vraiment aller jusqu'au bout du parallèle. C'est ma seconde chanson préférée Pixar, je dirais, après Je suis ton ami de Toy Story. Et donc ouais, hein, ça mérite cette place amplement, et ça fait plaisir au moins de voir qu'il y a une chanson Pixar qui est retenue. Si ça se trouve c'est la seule, il me semble que c'est la seule. Je voudrais tenter ma chance. J'ai besoin de changer d'air. C'est cool, entraînant, ça colle à peu près à la personnalité de réponse, même si ça reste quand même un peu générique. Tout de même sur les paroles. J'aurais clairement pas classé ça dans le top 5, mais je comprends qu'on apprécie ça. Et ouais, ça fait plaisir d'avoir une petite chanson qui diffère des reprises habituelles qu'on a à la fin des films Disney. Donc ça fait plaisir d'avoir cette chanson-là. Whenever you feel your world is crashing down on you, whenever you don't know where to turn. Voilà l'exemple sur lequel j'ai un petit peu envie de m'étendre, parce que voilà, chanson en anglais, générique dans ces termes, et les gens à la classe numéro 2. Et la raison pour laquelle les gens à classe numéro 2, pour moi il n'y a pas photo, c'est évident parce que c'est Mulan. Je vois que ça, que Mulan est tellement populaire parmi ceux qui me suivent que il y a une chanson liée à Mulan, je la mets numéro 2, hein, enfin je la mets automatiquement numéro 1, sans réfléchir. Ou genre c'est la seule chanson en anglais dont vous vous souveniez, c'est étonnant. J'en sais rien quoi. Une fois de plus, quand on compare ça à When Can We Do This Again, c'est-à-dire un film qui est pas non plus pas populaire, Les Mondes de Ralph, qui a su faire parler de lui, la chanson est ultra iconique, etc., ultra populaire. Cette chanson, vous en avez rien à foutre, mais cette chanson, oui. Alors, je sais pas, j'avoue que j'ai du mal à comprendre. Non pas pour dire que cette chanson est mauvaise, d'ailleurs, je vais un petit peu reprendre les termes d'Hugo par rapport à ça, puisque lui il a dit qu'il adorait la chanson, qu'elle est très énergique, mais pour lui, elle n'est pas du tout cohérente avec l'univers du film. Et je suis totalement d'accord avec ça, quoi, c'est super générique, c'est une bonne chanson, un peu pop qui vous entraîne bien, mais... ouais, quoi, il faut juste rester fidèle à soi-même, change pas, reste tel que tu es. C'est un peu comme la chanson d'Atlantide, tu pourrais fourrer ça à la fin de la moitié des films Disney, et ce serait pareil. Reste fidèle à toi-même. Voilà.
Tiens, tu mets ça à la fin d'Aladin, ça marcherait très bien aussi, hein. Ok, ouais, ça pose pas de problème aux gens, ça pose pas de problème que ce soit en anglais. Et la seule explication que je vois à ça, c'est parce que il y a des fanboys, des fangirls de Mulan qui jugent que comme c'est Mulan, ça doit être numéro 1. Je vois que ça. Je suis désolé hein, si je parais un peu insultant par rapport à ça, mais je vois que cette explication-là qui fait que cette chanson-là est numéro 2, alors qu'à côté il y a d'autres chansons en anglais qui sont tout aussi entraînantes, qui ont tout autant un lien avec le film, qui sont à la toute fin. Je vois que cette explication-là, vraiment, c'est assez étonnant. Enfin bon, c'est... Ok, votre avis, hein, c'est pas non plus une mauvaise chanson, mais... ouais, je suis vraiment surpris que ce soit numéro 2, ça. Et pour terminer, nous avons en numéro 1, sans grande surprise, faut le dire. Chaque soir, briller comme un espoir. Promets-toi ta superstar. Ouais, ça se devinait facilement, celle-là. Il n'y a même pas photo, ça n'a même pas été un match serré ou quoi que ce soit. Il y a quasiment 400 votes de différence entre le numéro 1 et le numéro 2. C'est une chanson qui est totalement dans le ton du film, le côté gospel, le côté énergique, super fort. Et c'est pas celle que j'aime le moins, clairement. Il y en a que je trouve un petit peu moins prenante que celle-là. Ça, c'est une conclusion en fanfare super forte qui passe nickel. Et puis la reprise de juste après générique me permet de comprendre un petit peu ce que les muses disaient, parce que, une fois de plus... on a un peu de mal à comprendre un petit peu ce qu'elle chante, hein. Par contre, quand c'est les chœurs qui chantent ça dans le générique après, on comprend, hein. Donc c'est un peu le truc, mais voilà quoi, c'est énergique, ça conclut un petit peu l'arc du personnage qui a fini par atteindre ce niveau de superstar qu'il a recherché, et c'est fun, c'est réussi, et je comprends facilement pourquoi c'est le numéro 1. Bon, voilà qui termine cette liste. Merci d'avoir suivi. Je sens que vous n'allez pas être super nombreux, mais j'espère quand même que ça vous aura plu, mine de rien, malgré tout. C'était pas inintéressant de voir ça. C'était une des listes où j'ai été le plus surpris, je vous cache pas. Il y a certains cas où c'était un peu évident de voir venir certaines places, mais d'autres où c'était vachement étonnant. Hein. Et c'est pour ça que oui, ceux qui ont participé, je suis particulièrement curieux cette fois-ci que vous expliquiez pourquoi en fait vous avez voté pour certaines de ces places, numéro 2, numéro 5, les derniers de la liste. Pourquoi vous avez mis cela à ces places particulières? Je serais très curieux de voir ça. Alors, en tout cas, merci d'avoir suivi, à très bientôt pour le futur sondage. Le prochain sondage sur les chansons qui se fera dans 2-3 mois regroupera toutes celles qui ont été traitées donc depuis le 3e sondage. Quand même, ça commence à faire un petit peu vieux. Et donc, je serai impatient de voir ce que vous penserez de ce bilan. Combien vous placerez les différentes chansons qui ont gagné au fil de ces sondages. Merci d'avoir suivi, à très bientôt, au revoir.